Tuizan ah tidonmi phunpi u le nau kan zaten hi online Chin TV platform tlun ihsin ram le miphun hrangah, Pathian ram hrangah tlangau theisalnak ding caan ṭha sunglawi zet kan co ngah hi Pathian ih zaangfahnak, Pathian pekmi tikcu caan sunglawi zet si ruang hmaisa bik ah tikcu le caan ṭha nehnak in petu kan Pathian ih a hmin ka thangṭhat si ti kha pakhatnak ah sim ka duh. Culawng si loin tuisun ni tiang dothlennak kan thok ihsin tuisun tiang bang lo, cat lo, bang lo rori in online ihsin ram le miphun hrang rian rerotu Chin TV ih nau le nan zate tlun khalah lungawinak sim cawk lo kan nei ih, culawng si loin tuiṭum ih Falam kah do awknak ah mai nunnak thaptu nau le zaten upatnak sang bik kan pek ih, hliamhma tuarin sizung lamah kutke him nawn lo ih, mai taksa ṭhen petu nau le zaten le frontline umtu kan ralkap pawl, CNO, CNDF siseh, CB ih ralkap nau le nan zaten hitawk hmun ihsin upatnak sang bik kan lo pek si ti kha, cimite kha hmaisa run tarlang ka duh. Tuizan ah sim ka duh deuhmi pakhat, ka focus duh deuhmi cu lungrualnak timi si. Kannih Laimi, Chinmi sungah kan image tete khi um, kan zuk kan ti pei cu maw, kan myone laih tete kan zuk tete, kan image tete um ih, Falam pawl cu ziang thawn nan bang aw si tiah in ti ṭheu ti le cu, pawpi mei si duh loin zawhte lu si duh pawl nan si tiah in ti ṭheu. An sim duhmi cu nan lungrual lo tuk, nan ṭhenṭhek aw tuk tinak si. Cumi cu, cumi an timi kha a sung taktak ah keimah hna ka ṭuan ih ka van thei ve phahphah tikah a diknak lai tampi a um. A dik si. Kannih Falam u le nau pawl hi hmunkhat hna kan ṭuan thiam lo deuh, kan ṭhenṭhek awk nasa ti hi vei tampi ka hmu ih ka rehsia zet ṭheu. Asinain himi kan image cu tuiṭum kan revolution in tampi a hnawt fai thluh in ka thei. Pathian zaangfahnak in khual ka tlawng ve nasa cun ka hnaṭuan tla khual tlawng hi si ih, leitlun kil li ah ka ti thei tawk tein kan mi le kan sa vehvai in ka fehnak hmun kip ah siseh, cun kanmah US sung khalah khual ka tlawng nasa. Himi revolution kan tuah hnu ih ka hmuhmi cu revolution hlan ih zawhte lu si a duhtu pawl tiah in timi kha, hihi a si nawn ual lo. Hmunkhat ah kan lung a rual sisi, kan thinlung a hmunkhat thlang sisi timi hi ka khualtlawnnak ihsin tam tuk ka zir ngah. Cumi cu ka lungawi biknak si. Cumi cu ziang ruah si ti si le cu, kan nau le pawl ih nunnak liam ih revolution sungah an telnak ih an thisen in Pathian a kawhnak au thawm a si ding tiah ka ruat. Tuihlan ah sangka kan on aw thei lo, biaknak lam khalah siseh, community zawng khalin siseh, kannih Falam pawl hi sangka hi kan khar aw ih, cuih sangka sungah zohman lut hlah seh tiah kan khar aw ih, kanmah lehlam a sungah thawng kan tlak hman kan thei aw lo. Cuti ih sangka a rak khar awmi miphun pawl cu tuihsun ah zalen zetin sangka kan on aw ih, kan thinlung a hmunkhat ih hmunkhat te ah tuihsun ah. Curuangah ka chan sungah tu vek tluk ih Falam pawl kan lungrual hi ka thei dah lo. Curuangah hiti kan lung a rual theinak hi kan fa kan nau pawl ih thisen, kan fa kan nau pawl ih nunnak, an ṭahnak, an au thawng kha Bawipa in a thei si ko ti hi ka ruat. Curuangah hi vekin Falam hnahthlak pawl lungkhat thinkhat pu thei sal dingin Pathian ih a hmanmi kan fa kan nau pawl hitawk ihsin upatnak sangpi ka pek si ti kha run sim ka duh. Hiti kan si theinak hi kan nungzan ah Doctor Kenton ih a simmi ka duh zet ih, Common experience, common experience maw? A thupi zet a ti. Tuah a tomi online tlun ih a ngaimi nan zate tla, himi revolution ah, himi dothlengnak ah a tel lotu pakhat hman an um lo, kan um lo. Kan inntang ih arti pum khat te tal in a tel. Kan arcang kawng pakhat te tal cun a tel ve. Sutawk sehla, kanmah cu ram hitawk lam a um kan si men ding nain, kan inn in ursak tina, um thei nawn loin kan khua, Pathian biak thei nawn loin kan biakinn in ursak tina, ka u maw, ka nau maw in thahsak tina, kan zaten himi experience kan nei. Common experience timi a thupit zia. Kannih cu mizan, ti mizan maw si, kan nau Justin khal rel rero ih, mi hrekkhat nu hrekkhat cu an fale an duhdawt zetmi kha ruakkuang thimte sungah an ṭah rero. Kanmah kan si zek ci lo hmanah kan unau kan sungkhat kha vek hler kan zat, kan experience kha a bang aw. Dothlengnak sung kan zaten kan um tik, himi hin kan lung in rualter cu a si tlat. Curuangah khatlam ah riahsiatnak, ninghannak tampi hman sehla, khatlam zawngah tu nehnak tla kan von co tikah kan sihfun awknak, kan lungrualnak hi a fek sinsin. Aw, himi hi curuangah hi vek ih thinlung Falam mi ka san sungah ka ton dah lomi hi lungrualnak hi kai hnget ci in hmai nation building kan tuahnak ah himi a poih pang a si le kan fuh lo ding. Kan nau le pawl nunnak in an leimi si. Kan nau le pawl thlanhri in an leimi si. Kan fa kan nau pawl ih kutke thawn an thlengmi si. Hi lungrualnak, hi sihfun awknak. Midang pawl in, nu le pa le upa pawl in hi kan balsak nawn lo pei. Lungrual tein nunnak in an leimi si. Thlanhri put in an leimi si. An taksa ṭhen thawn thleng in an leimi hi lungrualnak hi phelhsak nawn lo ding kha tuihsun ah kan sawm aw duh si. Curuangah kan zaten lungrual tein hmaiah ke kan kar tlang ding. Cule a pahnihnak ah hi nehnak kan conak ah Falam pawl cu hrin le hnam ih buai zet pawl kan si. Tuiṭum ah a mak ka ti bikmi pakhat a tel ve thotho mi cu hi dothlengnak kan tuah thok ihsin nehnak kan co tiang hrin le hnam rim pakhat hman hnim ding a um lo. Ka mang a bang, a va ṭha ve aw. Cumi te hrinhnam deuh, cumi pawl deuh nih an hohai, cumi pawl nih an neh ti um lo rori. Hrin le hnam rim hi Falam lungrualnak in siatsuahtu bik ah a tlun ta bik lam a tel ding rengmi si. Hi dothlennak ah, hi nehnak ah, hi lungrualnak ah hrin le hnam rim a nam lo hi a va ṭha lawmmam ve aw, a va sunglawi ve ka ti. A pahnihnak ah mak ka ti hrihmi cu hi dothlennak ah zokhan bulpak amah ruangah, khami ruangah, khami nu ruangah, khami pa ruangah individual honor kan pek ciamcomi a um lo. Kan zate si. Pathian kan pek ding ciang a si le a hmai front line pawl rori hman in Pathian ih conak, nehnak in pekmi si an timi cu a ṭha tuk rori. Khuk an bil ih thla an cam ih Pathian hnenah individual honor zokhat anmah le anmah tla an pe aw lo. Khami nu ruangah a si, khami pa ruangah a si, an ti aw hrimhrim lo. Individual kha zokhal cumi hnakin Pathian a si, Pathian a si, an ti thiam, kan ti thiam kha. Pathian hmaiah, minung hmai khal a mawi tuk, a mawi tuk. Hihi nation building, future Falam kan din tik khalah hrin le hnam rim nam hlah seh, lungrualnak siatsuahtu si. Cun individual honor na tukin pek awk kha midang hrangah lungrualnak pelhsawttertu si. Honor, sunlawinak hmuahhmuah Pathian kan pek thiam, kan nau le pawl an pek thiam kha. Curuangah kei cu kan fale hnen tla ka ti. Nan dungthlun dingah ka ready si. Thlun tlak an si. Curuangah Hi thil pathum cu tuizan ah ka van focus duhmi a si. Ka san sungah ka tep dah lomi Falam mi lungrualnak hi tuiṭum rori in Pathian in pekmi hi hmailam ah future nation building kan tuahnak khalah hihi balsiattu si loin sihfuntu sawn kan si ding kha kan zapi kha cumi kha sawm awk kan duh i, culawng si loin lungrualnak phelhsolhter dingah hrin le hnam rim rak cokpolh ding kha ṭuanvo kan nei lo i, tuvekin individual honor hnakin Pathian hnen i honor kan pek thiam, sunlawihnak kan pek thiam ding kha thil thupi zet. Curuangah Falam timi cu hla kan fale in hla an phuah i, lungput par i dinmi khuapi si ti si. Falam timi cu zo si? Falam timi lungput a neitu hmuahhmuah i Falam hnahthlak kan si. Hrin le hnam Falam timi cu hrin le hnam hmin tla si lo pi. Lungput a si. Curuangah hi lungput kha fek sinsin, mitui kan simmi pawl kha, cumi pawl kha kan lungput hnget sinsinnak dingah cun hrin le hnam pakhat maw, a si lo a si le individual minung pakhat maw, inntek pakhat vek in rak um cia i, kha rau kha ka hnenah ka kut tangah hmunhma ka lo pe ve ding ti vek i, inntek vek pakhat vek i um a kiang te ding. Cuti vek i um duhtu kan um si le thil poimawh zet si ding, kan zaten burkhawm aw ten lungput pakhat ah kan sih cih aw ding i, kan zate kha ti khan hmaiah ke kan kar tlang vivo ding ti kha sim ka duh. Tuizan ka siar duhmi Bible hi Korin kuat khatnak sung ta si. Korin khua an buai nasa. An buai tuk ruangah Paul in Korin khua hin ca kuatmi si. An buainak cu ziang buai, an buai ti si le cu, an kohhran sungah hrin le hnam thu an buai. Judah mi le Jentail mi sinak nasa takin an buai. Discrimination khi, ziang maw awknak a tam tuk. Thleidan awknak a tam nasa. A pahnihnak ah lamṭang an tuah. An uar deuhmi kha kannih cu cumi pa pawl kan si. Peter uar deuhtu pawl cun kannih cu Peter, Peter cu mak. Apollos uar deuhtu pawl cun kannih cu Apollos, Apollos cu mak tuk. Kha Paul mai mai ziang hman si lo, Paul so kho, Paul mak sawn. Ti khan anmah lakah lamṭang an tuah ciamco tikah Korin kohhran cu buainak hler in a khat. Curuangah Paul in a timi cu, ka u le ka nau tla, nan lakih ṭhenṭheknak a um lonak dingah nan thinlung rualrem zetten um hram uh, tiah kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in ka lo dil a si. Rualrem zetin thinlung khatte, thinlung khat le tumtahnak bangrep tein rak um uh law, rualrem zetin rak um uh. Hrin le hnam ah buai hlah uh. Uarmi nei in party lamṭang tuah hlah uh law, nan thinlung hmun khat seh, nan rualrem seh, timi kha tuizan ah Paul in kannih Falam u le nau pawl hnen khalah in cah duh bikin ka ruat. Curuangah hi lungrualnak kan san sung i, kei ka san sung ka ton dah lomi thinlung hmun khat sinak hi kan fale kan nau pawl i nunnak i thlengmi si. Balsiattertu si loin sihfunter sintu kan si i, kanmah kan lungrual i kan khua le kan ram ṭha tein kan din thei sal a si le, kan kiang kan kap hrangah a ṭha i, kan Lairam kan Chinram hrangah a ṭha i, kan Kawlram hrangah a ṭha i, kan zate hrangah a ṭha a si. Curuangah kan local te, tuzan cu kan Falam ziangmaw te tla, kan honor awknak tla si ruangah, kan sunlawi awknak tla si ruangah ka focus mi kha fate deuh tla si men ding i, hmansehla nunnak le thisen le thlanhri i an thlengmi i lungrualnak kha kan dam sung kan upat ding i, lungrual tein thinkhat pu in kan Falam hmailam nation building kan tuahnak ah lungrual tein tu hnak ih thinlung hmunkhat tein rualrem tein hmai ah ke kan kar tlang ding si timi kha nizan ah caan tawite ka run sim duhmi si. Tampi ka lungawi. Kan sia bik, CBN lam ihsin Sia Biak Lian Thang siseh, cule Pu David Lai Sum te siseh, Reverend Ngun Hlei Thang te siseh, dangdang Chin TV ṭuanvo neitu siseh, kan suro pawl, cule Salai Thawn te tla kan tong lo na rei zet thlang e. Kan tong thei sannak in pektu Pathian hmasa bik ah min thangṭhat ko sehla. Tuni, kan Falam pi ka ti pei cu ti, kan zaten kan miphun pi nih himi Falam kan laksuak thei sannak ding hrangah hi vekin lawmnak le Pathian he lungawi thusimnak caan ṭha in tuahsaknak parah tla, upa pawl siseh, Chin TV parah tla siseh, amah CNO CNDF in tla tampi lungawinak kan nei ti kha hmasa ka sim duh i, cule tu hi kum 4 kan si, Pathian zaangfahnak in kum 4 tiang lam in hruainak le kum 4 tiang kan feh, kan kekarnak kha a sa caan tla um, a dai caan tla um, a thlum caan tla um, al caan tla um, phunphun timah kawhhran lam i ṭuanvo neitu siseh, cun ramsung ramleng ummi kan Falam a thlak Chinmi zaten nih tuni tiang in ṭanpinak ruangah tuni tiang tluang ten, a tluang zat lo hmanah, yang ka ti pei. Himdam ten le tuni tiang kan feh theinak a si timi kha hmasa bik tarlang ka duh i cun online parah tla kan sim phahphah mi kha kan hmu ko ding i data tete cu a si nain kan hei peh sal ding i kan vun sim peh ding cule a hrekkhat media tete ah kha yang ka ti pei, a thok pek ah minung 200 tla an thi, minung 500 tla, ca le minung 500 tla an thi ter men i CNO CNDF kha an neh nawn lo ding, minung 500 tla an thi, a kha pawl nih khuasung an lut ti an dawi thluh zo ti vek te kha ki thu la lengvak kha tam zet cule hrekkhat cu CNO CNDF cu ral an do lo i, yang si, a dunglam ah ruan suang ti hrawng i, a hmailam ah kha midang pawl in do i, annih kha cu an depde zet ti hrawng hrawng tla kha media kha kan hmu nasa i, kha kha cu ret ko sehla. Uico bonak tinkim ah lung nih va dek ding kha cu caan tla um lo tikah kha, nain tuni kan sim than dingmi kha officially sin kan sim than dingmi si i, hmasa mi tu kan nau Justin nih sim vekin kum 4 sung kan cangvainak ah hi hmasa bik 2021 May ni 21 kha hmasa bik khimi training kan kai thluh hnu ihsin hmasa bik meithal kan kapnak si i, tu i Lumbang ah a lan te ah kha, cina kha hmasa bik kan kapnak a si, Cungnawl Piang timi kanmah CNO CNDF kan paralṭha hmasa bik in tansannak tla khanah kha a si, cina meithal pali lai, pathum pali lai tla kan ngah i, khatin kha David New tu i kan VCS in tansan zomi hohanak a sin, khatin kha hmasa bik kan kapnak kha khanah hmun kha a si. Cumi sin lo com taipuai tek pawl tla kha rak um i, annih khami lo com taipuai, khimi kha lai ah ṭam ha chau chau, ṭam ha chau chau i hruainak a sin khatin kha lo com lam ah kha sitcawng nasa zet an thu i bula lam le lo com lam khatin kha sitcawng nasa zet an thu mi kha lo com thleng, lo com an lan le lumte kan lakah kha nasa te kan kham thei, kan kham thei tikah an rak kir sal. Cumi ah kanmah paralṭha minung panga lai tla nikhat rori ah kha tu in liamsan i cule kan mit hmu thei nawn lo sin tla minung pahnih lai an umnak hmun kha lo com a si nain, tamah chau chau rori Falam ihsin rak ra i, sit in cawng an thu mi hmuahhmuah khami Uibula le Zaket ram ka ti pei cu ti, cumi sit cawng an thu mi hmuah kan kham thei a cang. Cina si an kir sal i khatin kha lo com, cumi lo com ni sin cu ne ah kan va piang i tu kan ṭhan ah chuknak kanmah tla hmun kan va khuar. Khami hmun kan va khuar hnu ihsin tu hi Pathian zaangfahnak in Var Sakhan hi 2023 April ni 10 kha kan lak thei. Pathian zaangfahnak in kannih CNO CNDF April thla i tla suan pek nasa kan din tum tla hi April 13 a si. Cule Var Sakhan kan lak tla April ni 10, ce tu Falam khalai ni chau si kan lak tla April ni 9. April thla sung hi Pathian in thla suan pek i, zaangfahnak in hmasa bik kan lak var hi sakhan hi April ni 10 Pathian nih kan kut sungah in pek i, Sittong pa tampi le lenet tampi thawn an zaten kan kai thluh cang i, cimi kan kai mi ah kha pitu pakhat kha tal, cimi sin kan kai mi pawl hmuahhmuah kha tu i kan kum 4 kimnak kan anniversary lawmnak ah kan ti kan nung kha hlawt ngeng chian ta khun tla kha kan pek mi kha si. Cimi yang ah lawm chian ta khun kan pek te le cu kanmah lam ihsin kum 4 sung rori kan kiang ah kan umter i, kanmah miak rori cule a hrekkhat tla cu tu Falam kha le ni cio sit i, sit sin yi rori ah kan hmang sal anmah kha, anmah tla thinlung nei zetin kanmah vek rorin kha um zomi pawl tla an um ziak ruang kha a si timi te kha sisela. Cule Tibual tla kha Pathian zaangfahnak in 2023 ti thotho November ni 15 kha Pathian nih kan kut sungah in pek i, cule lenet hrekkhat thawn ta seh, lenet ci pawl, lenet ngei pawl tam nawn Pathian nih kan kut sungah in pek. Cule cimi thotho ah Falam ah kha tu i var siseh, Tibual siseh, cule khimi var le Kale ka lak khimi Thinshu sakhan timi kan timi kha tio, khami ah kha sakha minung 30 zik lai kha, 40 zik lai kha an um ve lala, sakhan an chiah. Khami ta kha November thla sung thotho ah a kiang ah kan nor i, nasa te kan do tum tikah kha an rak ṭih, an rak tlan. An rak tlan i tu i Falam kha la ni chau sit thawng kha an kom awk, an kom awk. Cimi sakhan tla kha kan dawi suak thei ah kha cang i, kanmah ten rori sakhan kha cu var le Tibual le tu Thinshu sakhan pawl kha kanmah te i kan kut i kan lakmi rori kha a si. I cimi lomi Kale Kabaw, tu i UCR, kan UCR neimi pawl ah tla tam zet sakhan 13 pawl kha, sakhan pawl cu ka sim nawn lo ding. Cimi 13 ah kha kan rak tal ve. Tu Kale Kabaw kiang i ummi pawl hmuahhmuah sakhan do-awknak ah tla UCR thawn siseh, kanmah CNO CNDF thawn tla seh, hliam a tuarmi tla kha tam zet cule nun liam tla kha minung pahnih lai maw, kan um pathum kha vek hrawng a sin kha tu i Kale Kabaw ah tla nasa zet in kan do. Cule himi kum 4 sungah khami pawl kha ral kan domi kha vun sisela. Cule kan nung i nun liammi pawl, kanmah i CNO CNDF kan ralkap pawl hi 91 kha kan um i tu dothlennak 2021, 91 kan um i 2021 ihsin 2024 tiang Falam kan ting tiang kha minung 91 lai kan si. Cimi ah kha tu i Falam kha lai hnih cau si kan ting ah kha 40 a si. Cimi lo ah cu 51 kha, kha lai hnih cau si kan ting hlan kha 51 pawl kha ralṭha zetin nun in liam saktu, an ṭuan saktu, kan Chin rampi hrangah nun liam saktu kha a si. Kha lai hnih cau si kan ting ah kha minung 40 nun in liam sak bet kanmah CNO CNDF sung ihsin. Cule kha lai hnih cau si hi kan zumh ai in in an rak ṭong zet i, khimi a um ciami kan ti pei cu ti, a um ciami 200 kiangkap an um i, cimi hnu ihsin sitku hi vei li, kan kap hlan thawn vei khat thawn sin cu sitku hi vei nga hrawng an rak thlak tikah an zate kom hi minung 500 kiangkap an um i ralhrang khi. Cule kha lai ah sin hnih cau sit lo si lo, kha lai ah 89. Cule khimi tamma kun kun le au kha, kha lai ah pakhat, khami thawng kha lai ah pathum rori kha do vek kan si i, cimi sittong pang pawl hmuahhmuah kan kaimi hi tuni ah, tuni tiang, 2024 tiang kha minung, kha lai hnih cau sit sung ihsin 120 kiangkap kha kan kai. Hmasa bik ah police station ihsin minung 54 kan kai i, myone ye hmu, khayang ye hmu ihsin thok, yasi minung 13, yasi minung 13 tal ihsin yeta pawl thawn minung 54 kha kan kai thei. Cule December sungah tama 89, kha lai 89 an thlakmi sung ihsin minung 100 le ting kha 98 hrawng an rak thlakmi ah kha 60 lan kan kai thei i, a dang kha cu a thimi le khami pawl an um i, minung 60 leng kan kai tikah minung 120 kiangkap hi kan kut sungah kan khawl 2024 ah. Cun 2025 ah hi Kha lai ni chau shi sin kan kaimi a zaten mizan tiang kha 196 an si. Khami 196 ah kha nufa le an fate pawl kha 60 lai an tel ve. Cumi lo hmuahhmuah kha cu Lawaka ihsin yashi pakhat kha a tel i, cumi lo hmuahhmuah kha cu anmah ralkap an si. Cule an ya thu hun sese cu Duhbumuci tiang kha tel, Duhbumuci G1 kan timi kha Duhbumuci kha si. Cule cumi lo hmuahhmuah Buhmu kha pathum, cule Buci kha pahnih khatin a yashi tamzet kha kan kut sungah Pathian nih in pek a si. Kha lai ni chau shi ti sin hi vun sim, cipciar vun sim sila cu malte ka vun sim ning i tio. G1 pakhat, cule Buhmu kha pathum, cule Buci kha pathum, cule Bu pahnih, Jeuk pakhat, cule khami pawl kha a yashi kha 10 an si. Cule Tachia sin an ti khami pawl hmuah cu Yakhambu pakhat, Du Yakhambu paruk, Tatchatci sagi pasarih, Khuai Tatchatci 10, Tatchatci 14, Tatchat 27, Tatchat sagi pakhat, Du Tatchat 18, Tatta 33, Ye Du Tatchat pahnih, Ye Tatta pakhat, Pitu Sit pawl kha cu 28 an um i, cule Ayatta pakhat, Lawaka ihsin pakhat um i, 146. An zate kum hmikhu kha 37, Tachia Sit pawl thawn se cu 196 kan a zaten kan kut sungah Pathian nih in pek. Cun cumi nunau le fa nau nauhak pawl kan lakah khan nauhak a hrekkhat cu nu le pa tansan zomi khan nauhak tete khan um, tam nawn khan um tikah khami pawl kan Falam mi pawl thinṭhat dan cu khuate lam tla si, midang dang tla si. Khami mi ba me pawl kha kan cawm duh te lo in set tuai tu tla kha, ziate le kan ral le fa timi an ruat lo. Kanmah i Falam i suakmi rori pawl hi kan zoh duh a si ti ramdang kan ti men ding i India ram lam ihsin tla siseh, khuate lam ihsin tla siseh, kannih kan cawm duh si ti in set tuai tu rero tla kha an um. Khami te ta lungawi za zet kha si, himi te ta vun sisehla, nauhak tete tla an um i, cule hrekkhat tla cu rawl khop lo, rawl lo in an umnak kha rei tuk. Anmah hman kha pe le ngapi, pe hman kha ṭha zet in a ei thei lo tikah kan hnen an ra thleng cu, nian kan ES nih in sim i, tihang suaknak kan pek i, cule rawl suaknak kan pek i, rawl suaknak kha hme an suak i, tihang suaknak bel tu pi kha rawl an lak i, ni zarh khat ah nauhak le nupi nih, khi pawl nih hman kha fang dip nga kha an cem men kha ting kha si. Rawl ei thei lo lo kha ti vek kha an si. Cunan annih pawl kha tu i khatlam ah cu sit di thawn tei set lo mi kha an si tikah ṭha tein kan zoh, cule hnaṭuan direct tete tla kha in rak bawm i kan hmang ṭangkai zet i, cumi te kha vun sisehla. Cule kanmah lam mitu ka sim vek ihsin himi kha le ni chau shi sungah paralṭha hi minung 89 an um i, cumi si sung ihsin 50 lan, 53, 50 khimi hrawng kha kanmah CB ihsin an si i, cumi CB sung ihsin minung 40 kha cu kanmah CNDF ihsin nun hlantu pawl kha an si i, cumi 40 sungah Ayatta ka ti pei cu ti, Ayatta deuh in nurse i, khimi kanmah in sin ku ta sak rero tu nurse pahnih tla kha kan tel cih, lumte bum in thlak lai ah kha pakhat a si ding i, ce pakhat siapa tla kha damlonak thawn himi MJ sungah in tansan tu kha an si, khami kha sisehla. Cule ten ka hrelhmi um pangah damlo tu hi kan tam hnuai hi, minung list ya tin admission a lutmi hmuahhmuah cu minung 464 hrawng kha an si. Kan sizung ah admission lutmi khi asinain daya ci te kha um tikah damnak Pathian nih kha pek vingvo i tu kha cu minung 400 le tileng nami sin hi ramdang ka ti pei cu ti, ramdang deuh ah kan kuatmi tla kha minung 90 le tila khan um. I cumi pawl hmuahhmuah in zohkhen saktu mipi pawl tla kha tampi lungawinak kan nei. Delhi vek tla cu ka kuat bang sehla khi ramdang pi vun kuat bang sehla tampi ciah dingmi kha si tikah himi pawl hmuah tla kha khimi in zohkhen ruah kan lungawi. Cule tu ah hi kutke kiak le mitcaw, hngah thei nawn lo ti pawl khi an um i, tu zarh sungah hi minung 11 pawl hi kut ke tan le ke kiak pawl khi, ke ṭuh tuah, ke lem tuahsak ding kha kan si tikah, a kum cia sik tete kha tu ke kut kiak pawl kha an tuah si le tingkhat le kul ihsin tinghnih karlak, kan India paisa kha ti pai ti khami kha cem ṭheu a si. Cumi tete tla kha tu kha kanmah CNO CNDF rori nih kha, tuahsak ṭheu kha, a si, CHRO te pawl thawn kom ihsin tuahsak ṭheu si ruangah mi tla kha, mipi pawl tampi nan bawmnak kha kan ṭul bet ding i, cule, midang lo hrekkhat pawl tla kha tu tiang kha, sizung ah um laimi pawl tla kha an um tikah Falam pi kan lak ṭheh ko nain kan hnaṭuan hi kan ṭheh hrih lo timi te tla kha, kan in cingsak uhla. Cule, hnetabik ah, tu khala hi cawhchit, Pathian nih kan kut sungah in pek i, sintawng pan tampi ser seh, kan kut sungah cia hriamhrei, sorry, mitu kha hriamhrei ka rak sim hrih lo, hriamhrei tla kha in sim aw an rak ti, cunah hriamhrei kan ngahmi hi, howitzer kan ti 122 kha, khami pakhat tal ihsin, lennet ci lennet nge tam zet Pathian in pek i, lennet nge ka ti pai cu ti, khami kha 400 le ti hrawng, 450 le ti hrawng si. I 500 zikte Pathian nih kan kut sungah a um i, cumi ah sia ṭha ta a um i, Pathian nih kan kut sungah tam zet cule sum ihsin ting 4200 kiangkap, Pathian nih kan kut sungah in pek. Cule ṭatkung sungah cu fang, mawṭaw, mi set ti pawl cu tampi um, mawṭaw tla kha a hmang thei nawn lo rori mi hman kha minung 14 lai a um. An hian sual zet i, ṭatkung an tlan ve ten hi, an mawṭaw pawl tla an hmang pang ding an ti, van zamen kap tu bai pamhmai um zet. Nain Pathian nih a hmang thei mi tete 10 kiangkap hrawng cu in pek thotho. I khavek te kha, Pathian, khalai ihsin kan ngahmi a si. Cule tu Falam tasi nasa zetin kan VP3 ho ihsin, tasi ni le sin li nasa zetin tuah rero lai i, a rei hlanah, mipi pawl ziangtin si, Falam khua sungah himdam ten kan lut thei sal ding ti pawl tla kha si ano i, mipi pawl hnenah fur hlanah mah in ti tal cio vehvai thei ding tiang kha, nasa zetin hna kan ṭuan rero lai a si timi te kha sisehla, tlamtling lomi a um sele cu, thusuhnak lamah maw kan ti sal ding i tampi lungawinak ka nei. Taten, tu zan i in rak thlirtu, in rak telpitu nan zate parah, Bawipa Pathian in thluasuahnak lo pek hai hram seh. Tuzan hi a hleice in, atu hi a taktak ah a veihnihnak a si, sinain Chin TV, hruainak ah cun a veikhatnak si. Tuzan ah hin, ka lungawi dan hi atu nan ti vekin a phun dang hmasa. Cule, in sut i Siamah Ring timi kha zo so a si in ti, kei khal le minung ka rak hmu cun ah khan pakhat ten ngan Mindat mi Sayamah Ring in Falam hla a sak an tin kha an run ngan i, cucu ka lo sut hngai leh ding maw? Cu si, tu laifang ah hin kannih pastor pawl hi, hmun tampi ah cu kan piang lo nasa, nan theih ve kan rual Hebrew nih tla cu kan rualpi Pathian hnaṭuan pawl hmuahhmuah hell ram an dih lai ti pawl kha cu hell ram kal dih lai timi san lai ah kannih tuzan tla cu pastor pathum rori kha caan in run pek i, himi a cang theinak kannih Falam mi le CB pawl kan hmin a ṭhatnak pastor pawl ta zet in nan hmai i kan tel theinak hi nanmah pawl ruangah hin si. Atu vun ti sehla, atu i kan nau, timi i thu a perek rori in a run sim thluh. Cule hmaisa bik kan tonawknak ah khan kan sumkiltu pawl nih a zate himi group in hi zat, himi group in ziangzat, himi group in ziangzat, kan dothlennak ah hi paisa ziangzat a cem ti pakhat hman sut uh law an ti, sut ding um lo rori in kha nan tuah thluh thei tikah kha, kannih hiti paisa khon tinte i thla a lo camsaktu, pastor pawl hrangah tla hi kan hmel in ṭhatter, hmai in hngalter, cule, kan rampi, kan miphun, kan CB, cangveinak hrimhrim khal hi, Pathian in thluasuah a peknak si. Cule keimah pumpak rori in hi, kei ka biakinn hi capo in ti ṭheu, nang cu CB Church a si in ti, a hrek Falam, a hrek Mindat, a hrek maltete dang pawl ummi si tikah hin, himi kan dothlennak ah hin a hleice in khati vek i Mindat Kanpetlet kan unau pawl an feh ding zik te ah hi. Cule Pathian zaangfahnak in hinai kannih Michigan i ummi Mindat Community of America timi, Michigan timi hi hruaitu cak zetzet pawl, America ram i an hruaitu bik pawl umnak a si i, cunah cule Pathian thluasuah kan co sinsinnak cu Mindat kha na takin hmaisa bik ah rallokap pawl nih an rak ṭhuat tikah khan kan ṭang pei kan ti tikah atu i Sia Neu Neu te church thawn kanmah thawn khati vek in a ṭuan kan theihmi club hmuahhmuah pawl ta kan sut thlu i, Sia Neu Neu te club ta cu ziang tennis club an si. Minung hmanh paziat an si maw? Sinan kha a khit tik te teng kha sum le sawn ta kan rak ṭang thlu i, cunah kha Mindat nehnak kan vun co khan cu, ziang khal le First Baptist Church ah nan biakinn ah hin lungawi thu kan sim duh an ti. Sia Neu Neu ka sut i, aya, Falam kan neh zik te fawn i, malte tal rak hngai hrih sehla ṭha ding ti. Atu cu neh zo i, atu propose an tuah i, amah Sia Neu Neu tla ka sim hrih lo. Tu zarh si lo in hmai zarh kha si sehla an ti, kan rel cop lai ding i. Cule khan an feh zik te ve ding kha, sia cian no me no. A taktak ah mizan kan DS nih a run sim taktak ah kha, ziang tluk in a cian timi pawl kha a si. Cumi ah hin ka lungawi bikmi cu, atu Siamah Sui nih khin an tuah maw le, tatung pawl i rak kuat. Himi pawl hi upa pawl na sim ding maw? Tiang ti, ka sim hai, ka kong hai. Tikah cu, tapung te vek in kuat duh hlah, ṭul lo. Kan ti si. Cu tikah kha, Siamah Sui nih khan anmah ground pawl kha direct hinai kan Mindat upa pawl kha a set tuah te hai. In rak sim tikah kan lungkim tuk an zoh dan pawl hi ti. Cule mithi hlo pawl an um le kha cu, kha cu kan tu kan fa ti ringring kha si, ka ti biakinn lam nih khan ṭha tein kan topi thei tikah kha, kan lungawi zet, anmah ta an lungawi cu, cule a thupi bik in himi CB kan sinak Laimi timi kan u, kan unau kan tinak rori kha kanmah biakinn sung hrimhrim in le hinai kan umnak Battle Creek le Michigan in kan umnak hrimhrim in hi khi kan tuar rori kan lungkim tuk khami si tikah kha nanmah i nan felnak le nanmah i nan zuamnak le cule zianghman thup hnuai hi um lo mitu i kan ti vekin, mitu kan nau ṭhimi a ṭinpiak veng kha atu lo cawmṭai puai a tla kha keimah ka tupa te pakhat hi atu hi a mit khi mit lawng a nei i khua hmu nawn lo ke te pawl an si. Atu ah kha khat te vekin an run sim thluh tikah kha thuhmi tla pakhat hmanh a um lo. Sumsawn siseh, a tuah maw in siseh, kut lo ke lo in siseh ti tikah khan himi kan revolution hi open revolution rori a si ti khan hi. Cule mizan lam ihsin tla kha tu hnuah tu sin khuinak kan feh ding, khuinak kan feh ding ti kan DS rori nih tla kha khatin an vun sim hluah lo tikah hin tha tho tuk. Tha tho tuk. Cule a thupi bik in mitu i Doctor Pia nih in sim vek ni kha. Hlanlai i a cu i a khi i ziang ka ti ding, kan tung hrawng cu, cumi pawl nih Falam kan lak i ziang khua si pawl Zanniat pawl cu rawl suan sak ti vek pungsan a kha vek tuk tak men kha a ziang himi lakah khan zianghman lo rori a rung cang men. Curuang kha khami kha lungawinak pi kan nei timi kha sisehla, kei cu tuzan cu Bible ka siar lo ding, ka ṭheh zik te lawng ka siar ding, thunuam ka run rel ding maw? Minute 5 le 10 lak hrawng ka run rel ding. Hmaisa bik ah kei hi thuduh pawl ka si, thuanthu malte ka run sim ding maw? Laimi pawl le tlang timi, Chin Hills timi, ziang ruangah Laitlang kan simi hi ziang ruangah a thupi timi cu mi te ka run rel ding. Laimi pawl hi Atu fang hi thuanthu pakhat kan ngan rero i, Justin ta cumi project ah a tel i, cumi thuanthu pawl ka zoh tikah hin Laimi thuanthu hmuahhmuah hi, Laimi pawl hi khuinak kan rak um ka cu te vek ti pawl maw? A khuasim pawl cu Pakan lai sin um i Mindat pawl thawn hmun khat an si te vek pawl, a ziang vek a va si kha kha ziang thil fiang hi pakhat hman kan theihmi um lo. Fiang vuarvi deuh i an nganmi cu 1360 le ti ah khan, Pu Chawn Kio i ngan dan vek si cu, cun ah i Shan Sawbua pa nih khan atu Manli, Kali miu kha an sakter i, cumi an sak lai ah khan Laimi pawl hi sal vekin an rak hmang. An hmang i cun ah khan an duh zawng in hna an ṭuan lo le an kut hi tin an rak tansak ti si. An rak tansak i bawmpi in an ret i, cumi ah khan zo nan zangzel le cu hitin nan si ding tling kha ti tikah kha Laimi pawl nih hi an tuar nawn lo i, cun ah ihsin kha Laitlang ah an tlan. Ziang kan ei ding, ziang ting kan tling ding, khuinak lo kan thlo ding ti tla kha Laimi pawl nih hin an thei dah lo ti si. Kawl thuanthu pakhat cu mani timi tla a zo nih si ta maw, internet ah rak ṭin kha, Chin le Bama nyi ku timi khami an ti ah khan. Khi olten ti ah cu Pathian nih kan ti pei cu maw? Chin u le Bama u kha khaten a rak ti maw? Olten kan vun ti ah cu. Khami ah khan, mihreng nih cu khami kha Lai u kha hmakhat ten a suak thei lo cu ruangah ziang Chin puk te nan run tinak tla si te vek pawl te capom ce. Khana a khan an thuanthu cu ziang si te le cu. Laimi pawl hi cumi an khuazing nih kha rang le vui maw a pek. Kawl pawl hi caw le na a pek ti si. Sinan Laimi pa cu khati net a suak ta si ruang a si pei maw ca, amah thu in a nung i meithal le li le thal lawng a duh i, cutin kha a caw le a vui pawl kha a zoh paih nawn lo i cutin kha hmun dang ah a kai e ti si. Cu ruangah co dingmi hmuahhmuah kha Kawl a upa nih kha a run co ti si. A cumi ziang vek a si le si lo hnakin Laitlang kan hung kai i 1300 le ti ihsin kha kha Halkha pawl i thuanthu vek a si a si ahcun, Pu Chawn Kio thuanthu vek a si a si ahcun, run kha an rak thlun i, cuihsin nikti kha an rak thlun cuihsin kha atu i Khuasim khua an rak ti cun na, cun ah ihsin kha kan rak suak ti, khan ah ihsin kha kan rak feh thluh ti si. Cun ah ihsin kha thuanthu nan siar hmuahhmuah khan atu thuṭhimnak ah ziang phun kan si e, cumi kan phun kan si, cumi pawl kha upa deuh e, cumi pawl nauta deuh kan ti awmi pawl hmuahhmuah khi Laitlang tlangpar kan thlen hnu lawngah a suakmi si. Hmunrawng kan um lai ah cumi kha kan nei thei lo. Sal kan rak si tuk ruangah maw, so le minung tampi tuk lakah mimalte kan si ruangah zianghman kan si thei lo maw? Kan phun timi ta hi Kawlrawn ah kan nei dah lo. Laitlang kan thlen hnu ihsin phun tla kan nei. Cu ruangah himi phun tla hi, tu kan ti vekin a positive, a negative a um ding i, cumi tla kha thu ṭha te kan ruat ding i, atu i kan pu Hebrew te pawl i au vek cu, Cinzah ka si, Zathang ka si, Hlawnceu ka si, um ko uh, zeihmanh nan si lo ti au rero i, cu tla kha a thupi zetmi cu Laitlang kan thlen hnu lawngah hin Laimi timi hi cuihsin phun le hnam tla kha kan run nei i, cuih the, cuih fa tein kha kan ti kha ti kha kan feh vek. Lailun lam fehnak, Seipi lam fehnak kha ti vek kha kan, sinan atu tiangah khami kha kan nei. Kanmah le kanmah tla kan do aw phah phah maw? Kan neh aw phah phah. Cutin kan ti aw phah phah. Sinan ziang a rung cang ti le cumi ah khan kan theih cio vekin cun bik san ah khan Laimi pawl nih hin Kawlmi pawl hi khi sal an tuah tuk. an fir i, an rung fir i, sal an tuah ring, khati vek kha an buai ringring tikah kha nan thei vek mi, ziang lo rori kha, Thibaw Min rori kha Kali sawbua hnenah rak ra i, cunah kha Con Bik thawn tong aw ti si kha. An tong aw i, cunah ahcun Tabo ṭung i chet an neihmi cu ziang si te le, sal kan kai aw nawn lo ding mu. Sal kai aw nawn lo ding timi kha, Laimi khawngsawng le Kawl siangpahrang rori kha man lian tong aw. Cu ram kha atu i a ṭhet Chin nun hmuahhmuah kha Laimi ram a si ding tiin rak ti si. Cumi kha, tuzan ah hin Laitlang kan timi, atu i Falam khua hi video nan zukmi tete bang nan run tar ciamco a ta kha cu thinlung a hno thluh rori. Aw, tlang timi hi Laimi kan sinak ah Zo miphun tiin kan ti awknak thlang, Kawl tla do ngam kan sinak thlang, kanmah le kanmah hmanh do ngam kan si thlangnak, a phun e, cu phun e, kha phun e kan ti awknak thlang, Laitlang kan thlen hnu lawng in a si timi kha, thuanthu dang, siartu nih cu ziang ti nan ti ding cu ka thei lo nan, kei ka siar tawk ahcun khanah hnu lawng in Laitlang tlangpar kan thlen hnu lawngah khan Laimi hi zo kan si ti hi kan hmu aw, kan thei aw. Cu ruangah Laitlang timi hi Pathian nih in pekmi hmun rori. Hmun dang pawl i anmah le anmah, "We are Highlanders," an ti maw? Kannih cu hmun sang i um pawl kan si an ti awk vekin Laimi pawl cu Tawngpawta timi hi kan uang awknak ding hrimhrim, Laimi kan sinak, miphun pakhat felfai te kan sinak hi tlangpar kan hun ruangin kha a si timi kha kan hngilh lonak dingah pakhatnak cucu sisehla, cumi ruangin kha Pathian hnenah thla kan cam pei. Cule atu ṭum i, mangbangza i Pathian i hna a ṭuannak hmuah an run sim tikah kha tlang thawn a peh aw thluh, tlang sang a sinak thawn a peh aw thluh, thli a hran dan, mero a rat dan, a cuti pawl hmuah Pathian i kannih kan miphun in duhdawtnak hi tlang sang par i ummi minung pawl kan sinak ruang, tlangmi kan sinak ruang le the hill people kan sinak parah khami kha cu a ṭhum aw ti kha kan cing ringring pei. Cumi pahnihnak ah Laimi hi atu a tla kan ti vekin kanmah Falam sungah tla, atu sinsin tla cu, cumi le cumi cu cuti nan do a nasa cuti hmailam te ziang a si ding ti. Si ko seh, himi cu a dan si ko, minung kan si chung. San cumi kha kan hngilh lo ding pakhat a thupi zetin a um nawn lomi mifim pawl i ṭongmi hi malte tuzan ah run phuang suak sal sehla tiin ka ruatmi cu, 1988 buaipi a thlen laifang ah khan a thok rero thlang, khami kha August thla in a thok i, cumi hlan hrawng ah kha Laimi pawl tangreng kan ummi pawl kha he tin tonawknak kan rak nei i, atu i Doctor Cung Lian Hup i inn ah khan, Mirang Bible tlawng ah khan tonawknak kan rak nei i, ziang ti vekin Laitlang hi ziang ti vekin kannih te rampi hun si ngaingai sehla, federal, pine pi vek ta si sehla, a ziang ti vekin kan uk aw ding, ziang ti vek so kan ran ding ti pawl kha an run ti. Siavan Bik atu um nawn lomi nih ziang a ti ti len cu, Laimi cu nainganzi kan cu aw si khal le kan phun kan hnam par ihsin kha ṭang ihsin kan cuh awk ciamco le lawng kha, kha kan ṭhahnem ding a ti. A ruah ding kha ka rak thei tawng ka buai zet. Sa annih a rak timi sawn cu ziang a si ti len, atu thuṭhimnak ti bang sehla, kannih hi Cinzah kan si. Cinzah pawl kan ṭang ding e ti sehla cu Falam ah ziangzat so kan um? Ziangzat hman kan, Thantlang ah tawkfang te lawng an um. Hakha tawkfang te lawng an um. Khi Mara khi nan tam zet. Cuti pawl si tikah ti duhmi cu a u le nau rori khan ah i Kawlram ihsin a rak tlantlangmi pawl kha hmun kip ah hitin kan vak thluh i, A u le nau taktak kha atu ih thuṭhimnak ah kannih Cinzah pawl taktak hmun kip ah kan thleng thluh. Curuangah a khami pawl kha ṭha tein zo kan si bik timi Laimi pawl hi zo taktak kan si, khuinak sin kan vai, khuinak sin kan si, zo ih fa ka ti pawl kha kan hawl awk thla sal thluh a si ahcun a Hakha e, a Falam e, a Tidim e, a khua, a taktak ah tla cun Khualsim kan timi dah hi cu Khualsim timi cu khua men si, miphun rak si lo. Khakha, cun ah Sevan bik tla, na tlan cu a capoh ṭheumi cu, kannih tla hi Khualsim kan si ti. Mizoram ka feh ih pastor pakhat nih, kannih tla hi Khualhring ihsin kan si, kannih hi Khualsim kan si. Na mix up deuh si pei maw ti kha ka thinlung. Ca ka run siar sal tikah kha, cumi Khualhring tlang pawl kha, cumi ral do awk lai ah khanai khua rak tlanmi pawl an si, an Pathian tla cu vek si, cunai ihsin Mizoram lam kha an thleng ti pawl kha ka run siar sal tikah, Siavan Bik nih a simmi hi Mizoram ih Khualhring pawl kannih a ti pawl kha a taktak ah cu khati ih rak tlan u le nau lawnglawng kha kan rak simi si. Curuangah neta ah kannih Falam cu atu kan ti vekin sia neuneu ih tina lungput maw? Lungput parih bunmi kan si tikah hmailam ah tla kan rampi kan ruat sele cu Falam mi cu thuanthu zir uhsi. CB pawl thuanthu zir uhsi, Laimi kan zaten thuanthu zir uhsi. Cunah ihsin kan u kan zate rori in hi u le nau rori kan si zia hi a fiang tuk kha, kha cu el thei si lo. Siavan Bik ti dan cu phun hnam hawl uhsi, cumi sin neinganzi tuah uhsi ti duhmi cu a khatin nan tuah le cu a miuh ne ti vek le a cu e khi e ti vek a zianghman rak si lo ti rori kha si. Curuangah kannih hinai, kan nau le pawl, kan fa le pawl, kan tu le pawl rampi nan hruai tikah khami kha kan cing ringring pei uh. Cule pathumnak ah hin tulai fang ih hruaitu pawl hi, an thuruah a hleice in tulai college Gen Z pawl kan ti ṭheu maw? Cumi pawl ih thuruah dan hi a phun peng tuk ah mizan ah khan kan biakinn ah baptisma ka pek ih tihnimnak ka nei. Indiana ihsin pakhat kan sungkhat cumi, anmah cu Thlantlang lam si. Karen pakhat kha khenah Grand Rapids lam ihsin ra. Annih hrangah hi leilungpi timi hi a Karen e, a Kachin e, Falam e, cu tin kha thu an ruat nawn lo. Leilungpi universal in thu an ruat. Cunah khan kan khua ah hin hlanlai deuh ah khan, fundraise NUG pawl nih an tuah ih, cumi ah kha culai Pangselaw te pawl san ṭhat lai si, a buai dah hlan deuh kha si. Cunah kha thu pakhat an sut. Kha siamah atu, Daw Aung San Suu Kyi hi kum cu ziat si thlang si kho. Atu kan mino pawl hi zat pawl hi annih ṭawl hlah zian tuah rero si ko. Annih ih hruainak hin kan rampi hi a feh thei ding maw? Tin kha thu an sut. Cunah a let hnaimi cu ziang ti ti le cu Aung San Suu Kyi sim hlah uh. Zohman nih nan hruai a si khalle, tulai ih kan te kan fa kan nau le pawl cu anmah ih an tan hmanmi freedom timi kha, cumi kha nan thlun suak lo a si le cu an lo do rero ding, a cem nawn lo ding. Curuangah himi nauhak pawl kan hruai tikah hi, what is real freedom timi kha nauhak pawl ih an ruahmi le define an tuahmi kha napi ngai uhla, cuti lawngin, kan hruai aw thei ding a ti. Curuangah khan kannih hi, Falam pawl hi thluasuah kan co zetmi cu in hruaitu pawl hi mino tete, thuthei tete, a ṭuih zong cung kha nei tete tampi kan si. Curuangah hmailam ah CB kan hruai awknak, Falampi kan hruai awknak, Lairampi kan hruai awknak le cu nan kan dream vek a si, a si ahcun a ṭhat chin dun ti bawmi in pek zomi maw? Cu pawl kan hruai awknak hmuahhmuah le hi tlang i ṭhen lo dingmi le ṭiau i ṭhen lo dingmi pawl cu vek tiang nan ruat tikah kha tlang i tlangmi pawl i Pathian i a hruaimi minung pawl kha kan sinak siseh tin si, ti duh i Bible ca pakhat ka run siar i cutin ka can ka ding maw? Isaiah 11 sung a si, 2 ihsin 9 tiang ka run siar ding maw? Cumi kha Messiah a rung thleng tikah David tefa par ihsin a rung suak ding, ziang a cang ding ti le cu Bawipa i Thlarau in fimnak a pe ding, a mi pawl ukthiamnak le theithiamnak a pe ding. Bawipa i duhnak cu a theithiam ding i a ṭih ding. Bawipa i hnaṭuannak kha lungawinak in a si ding. Mi zohnak le mi simnak, mi zohnak le simnak men in thu a ṭhen lo ding. Mi farah pawl thu ṭha tein a ṭhensak ding. Bawmtu nei lo pawl an covo a humsak ding. Thupeknak fek tein minung cu, thupeknak vekin minung cu hnem an si ding. Mi ṭhalo pawl cu hrem an si ding. Dingnak le felnak thawn minung pawl a uk ding. Cinghnia le tuu an um tlang ding. Tlavang le mete an bok tlang ding. Caw fate le kiosa fate rawl an ei tlang ding. Nauhak in a kilkhawi hai ding. Caw le savom rawl an ei tlang ding i an fale pawl cu an bok tlang ding. Caw bangin kiosa in thangkuang ro a ei ding. Naute khal tuahmawhnak a tong lo ding. Rultur nei kiangah a lek rero ding. Pathian tlang thianghlim Zion ah cun tuahmawh awknak le ṭhatlonak zianghman a um lo ding. Ziangahtile tifinriat le tidai a khah vekin leilung cu Bawipa i theihnak in a khat ding. Curuangah tu netabik ka lo forhfial hai duhmi cu tu hi rampi kan din ding, rampi kan din ding i Bawipa nih in pekmi tlangparmi kan sinak hi felfai in thei uhsi, thupiter uhsi. Himi par ihsin Bawipa i tlang thiang timi kha kan din ding i leilung tlun mi hmuahhmuah i rak zoh dingmi le ca rak zirnak hmun le thu rak relnak hmun, tlang thiang ah kan tuah ding i cuti cun Bawipa kha hmin thangṭhat ding, kan miphun, kan mipi tla thluasuah kan si ding tin cucu sau nawn in ka lo run sim hngai. Tampi ka lung a awi. Hello, lungawi. Hi si, tuzan si kei cu US lamah cun a zohtu tam sawn tla kan si kho ding i, tuzan ah siseh, culen kan lam, tuizing i leitlun hmunkip ihsin in rak thlirtu, duhdawtmi phunpi u le nau nan zaten hitawk CNO General Headquarters ihsin nan kut ka lo kai si. I si, tuiṭum ah hin Pathian in nehnak in pe i, Pathian in lam in hruai i, mitute, siapa i CBNA kan GS i sim vekin khi kanmah lakah porh aw thei le suang aw ding hi kan suang awk duh khalen kan um lo hrimhrim. I Pathian kut cak a si zia hi kan hmu fiang tuk rori tikah, Pathian lo cu rinsan ding kan nei lo ti rori in kan fehpi mi kha si. Culen hi kan mission pi, hi kan operation pi khal hi vun rel sehla thlacamnak, pastor pawl i thlacamnak thawn rak thokmi kan si. I curuangah kei tla cu thu ka simnak khalah ka rel ṭheu i tui kan dothlengnak tuahmi hi cu kan mission tuahmi hi cu Holy Revolution rori a si i curuangah Pathian lawnglawng sunlawinak, thangṭhatnak, ropitnak kha kan pek a si timi kha sisehla. I thla kan cam nasa kanmah tla i hi vek mission hi neih phah phah ṭha men ding ka ti rero i, cia ti len Pathian kan rinsan lawlaw, Pathian lo rinsan ding kan neih lo zia takin kan hmusuak i, i President i si thokin kan zapi in Pathian i kutcak rori kan vun beidong zik cuahco ah milai kan tuahmi si lo zia kan hmu fiang sinsin. I culen tuiṭum nehnak hi mitu rel vekin a pakhatnak ah Pathian rori i in pekmi nehnak a si. I culen nehnak kan vun ngah Pathian in in pek tikah kan miphunpi i lungawi dan kan hmuh tikah kan bangnak hmuahhmuah tla, kan thinharnak hmuahhmuah reh ṭheh rori si. I video clip tawi tete hmun dangdang i an rak lammi, an rak lungawimi vun hmuh tla cun khi kan ralkap pawl i pumpek awknak a nasa tuk aw ti i thinlung ah nehnak vun co hman sehla kan pumpek awknak zat thawn a man hi a ṭan aw maw timi lungput kan ruat rero mi pawl tla ukbet, palbet, nambetnak dinhmun ihsin luatnak, zalennak kan ngah i miphunpi i kan lungawimi kan hmuh tikah nunnak tuiṭum hrang i a hlanmi, a hlan ihsin himi cang suak ding i a rak hlan rero zotu pawl an rauthla khal cungvan sang ihsin in rak cuan a si len an lungawi zet ding timi fiangten kan miphunpi lungawinak ka hmuh tikah in liamsan zotu, an thisen rak hlantu pawl an lungawi dan ding hi, an diriam dan ding hi fiangten ka thei i an hlanmi hi man a nei, miphunpi hrang rori si timi an rak hmu fiang ding timi ka theih tikah tampi keimah te riahsiatnak ihsin ka hnem aw thei. I curuangah tuiṭum i kan nehnak hi cu mipi hrang i kan ṭuanmi, kan miphunpi hrangah, kan rampi hrangah kan ṭuanmi a si zia takin nehnak kan co tik khalah a lang a si timi kha ka run rel bet duh. I culen hla mitute Siama Ring tla in saksakmi Falam khuapi hi duaini kan nei lo ti kha vun neh suak lo sehla cu a sak hman kan sak ngam nawn lo ding, sak cu rel lo, a ngai hman ka ngai ngam nawn lo khami hla kha. Cutiang rori in thin a phang khat lamah i kan nor, kan ngah zikte, kan ngah zikte ti kha si ringring ka rel ṭheu veng. Ralkap pawl hnen kei tla cu kan ralkap hotu pawl thawn kan um tlang deuh ringring i raldo sung hmuahhmuah kha. Neh zikte ti lawnglawng ka thei duh lo, neh lo zikte kan duh ka ti. Ngaingai khi chih buan rori in si, kan buan i era tete caan caan len a rak um phah rero i, asinain Pathian i lam in hruainak hiam mak i, nan Pathian par i rinhlelhnak kan nei lo mi cu khat tluk vanzam khaitlang fate mual khatte ah kha zat in thlak cingin kan cemral lo mi kha Pathian in in humhim i nehter in duh rori si timi kha cu fiang takin kan hmuh tikah, aw, Pathian in hi in pe rori ding timi kha kan lungput sungah, kan ralkap pawl i lungput sungah a thleng. I curuangah ṭih lo phang lo in Pathian i humhimnak rinsan phah in ke kan karmi si. Curuangah Pathian ruang rori ah, Pathian lamhruainak rori ah si timi kha ka run rel duh. Curuangah mitu ka relmi kan hlapi hman kha Falam khuapi hi duaini kan nei lo, Pathian ruangah ti rori hman in kha khinah ziang lo harmony rak laih kha a ṭul tengteng, a dunglam ah timi tla kha fiang zetin tawk ah ka run rel bet duh. I curuangah tuiṭum kan nehnak hi cu pakhatnak ah Pathian si. Cun hi nehnak hmuahhmuah hi Chin ram le kan Chin miphun in sersiamtu Pathian hnenah credit kan pek i victory hi tuizan ih kan lommi hmuahhmuah khal hi CNO, CNDF ralkap le dothlengnak hruaitu pawl hrangih hawlmi victory hlawhtlinnak, ralnehnak si loin miphunpi ih kan ralnehnak si timi, kan rampi kan ralnehnak si timi hmaisabik ah thuhmaihruai vekin ka run rel duh ih si, cun mitui thusuhnak ah khan lut cih mai sehla, ih Falampi fehpi dan ding ah mitute kan rel vekin hi dothlengnak kan rak thok ihsin kannih kan tumtahmi cu mipi hrangah, kan miphun hrangah ti si. Cun hmaisa hmailam reltu pawl khal ih kan rel vekin CNO, CNDF timi hi minung pahnih pakhat ih found khimi dinsuahmi, hramtohmi men a si lo. Khi in ah ramleng lam ihsin kan zatlang pawlkom hruaitu, kan biaknak lam hruaitu pawl thawn cun ramsung ih a tak ih ṭuantu, ramsung hmanah hmun tinkim ihsin Rangoon, Mandalay lam siseh, culen Lairawn, Laitlang ummi pawl zapi komkhawm ih Zoom ihsin kan thok ih cutin malten ground ah khan a ra vivo mi kha si. Ih curuangah himi hi organize tuahtu le sumpai dunglam ihsin rak cemliamtu le meeting kotu tivek cu a phunphun cu kan um ko nain a hram kan bun dan hrimhrim hi kan miphun par ih hram bunmi miphunpi ih pawlkom, dothlengnak pawlkom rori si timi te kha CNO, CNDF thu ahcun ka vun rel duh. Ih cuti si ruangah tuiṭum ih kan Falam kan ngahmi khal hi mipi kut sungah a um ding a si timi fiang zetin ka rel duh. Ih dothlengnak a tuahtu ralkap in kan ngah cu a si ko nain, nunnak pe in ral do in kan ngahmi cu si ko nain, himi ukawknak lam thawn pehpar aw ah tla cun kan au ringringmi civilian supremacy timi mipi uknak a thleng rori ding timi cu fiang zetin ka rel duh. Ih Kawl ralkap ih uk kan duh lo vekin Lai ralkap ih uk khal kan duh lo. Ralkap kan vun ti tikah hriamhrei rinsan ih, hriamhrei ruang ih hngal hngawng puar thau le midang par ih kut thlak duh mainak, midang va palbet duhnak kha a um hrimhrim lo ding ih uknak hi mipi kut sungah um ding timi kha fiang zetin Falam kan fehpi dan ding ahcun ka rel duh. Cumi hrangah policy tla kan tuah reh, kan tuahmi um, revise kan tuah rero ih tu khal a ṭha thei bik ih fehpi dan ding kha relkhawm tuah zoh rero a si. Ih culen hrinhnam thu khalah sisehla thleidannak zianghman um lo lawlaw in, cumi pawl, khami pawl timi um lo lawlaw in kan zapi ta a sinak Falam timi ahcun mitute relveng lungput kan ti vekin amah Falam peng sung ih hrinhnam a ummi zat lawng si loin Falam peng ih um lomi, peng dang ih ummi pawl siseh, cumi peng dang ihsin a rami Chinmi a si lomi hman, Kawl, Vai, Tuluk hman kanmah sungah Falam ngaingai mi tampi in um zo. Ih Chin myone suh sung ih a olzawng kan rel leng a tel lomi hman Falam ahcun an tlem thotho. Cumi tiang kha kannih kha Falam kan kauhnak kha a si ruangah himi cu kan zapi ta a si zia, hrinhnam pakhat ta si loin kan zapi ta a si zia kha lang fiang vivo in kan fehpi ding timi kha tawkah ka run rel bet duh. Culen Lairawn le Laitlang thuhla khalah siseh, tampi ah khimi tui kan cangvaihnak khalah step by step teten kan feh vivo tikah tuhin nasa ten Lairawn lam tla kan focus vivo a ṭul thlang. Ih Lairawn ah kan mipi tampi, kan Chin mipi tampi an um. Ih cumi hrangah nasa ten kan cangvai vivo ding. Tu Kali Kabaw ram sung ih ummi, a Laitlang ih ummi Falam mi le sa hnakin Lairawn ih ummi Falam mi le sa hi population zawng tla cun kan tam sawn ih a mipum ah cumi pawl hrangah nasa ten kan ṭuan vivo ding. Ih tu khalah pumkhat in kan ṭuan rero. Tu thleidannak kan sungah Laitlang pa, Lairawn pa timi pakhat hman a um lo. Tuiṭum Falam donak khalah Lairawn ihsin nunnak hlantu tampi in um cun Lairawn lam ih kahdo awknak khalah sehla Laitlang ihsin nunnak hlantu tampi in um. Cuti rori in pumkhat ten Lairawn Laitlang kan feh zo vekin tu himi kan ngah si len, tundin salnak nasa tein kan ṭuan phah in, Lairawn lam hrang khalah kan ralkap thazaang a cak theinak dingah, ukawknak ṭha suah theinak dingah nasa tein tawlrel vivo dingmi kha, kan tumtahmi lak ih pakhat a si timi kha, sisehla. Ih culen, CNO ih kan fehpi reromi tu harhdamnak, cuihsin, fimzirnak, culen, humanitarian siseh cun ukawknak, palik ihsi thok ziangtinkim kha tu hi napin a hlan hnak ih nasa sawn in the whole township kha kan kut sungah a um thlang tikah cumi tla kha tu hi, Home Affairs Secretary tla nasa tein ṭuan sinsin ṭul. Mipi uknak tla tu hnakin nasa sinsin in, khuate area kan ṭhen ih, cuihsin khua khan a feh ih. Ih culen, himi ah hin, netai CB thu thawn tla kha a vun pehpar aw ding ih, kan feh duhdan kha cu khua a hnuai bik ihsin a rami kha bottom up rori kha kannih kan feh ding. Top down si loin, CNO in cutin khatin ti uh, hitin dan ti uh timi kha si loin, khua in a si lo len, khua pawlkom khawmmi area in a si lo len, a hrinhnam zawng hi, khaikhawm awknak a um a si kha len, cumi duhdan nunphung, calai le fehpi duhmi kha nasa takin kan sawmdawl ding ih, ṭhangso ding ih, kilkhawi phah ih ṭhangso dingin kan tuahsak ding. Ih cumi kha poimawh zet ah kan ret ih, a tlunlam in hitin, hitin dan kan tuah, hitin um uh timi kha si loin khua ih kan neihmi, dan le dun pawl kha nungter vivo in a ṭhami kha sawmnung in rem ṭulmi kha cu rem in, tuṭhimnak kan Lai dan ah, numi pawl, nunau pawl tampi, khimi pal bet nam betnak a tuarmi tla cu rem ṭul len. Cumi kan customary law tampi cu nunphung kan rak neihmi pawl kha, santhar thawn a pehpar aw in dan thiammi pawl thawn le cun a hmun ih ummi mipi pawl ih duhdan thawn remkhawm vivo kha cu kan tuah ding ih, kanmah te ih ukawknak kan ti tikah dan le dun tel lo ih minung ka ih suakmi, hmurka ih suakmi order kha thupek kha si loin mipi hnen ihsin a ra thlengmi, dan fumfe zet kha nemhnget ih legislative tuah ih fehpi dingmi kha kan duhmi le kan tumtahmi si. Ih culen, Chin Brotherhood thu ah khan, ukawknak lam ka vun rel hmaisa ding ih non-interfere policy thawn kan feh ih Falam ih ukawknak thawn pehpar aw in CB in cutin khatin tuah uh timi kha a ra hrawl aw lo. Ih cuvek thotho Mindat thu ah kan hrawl aw lo. Tedim Tonzang thu ah kan hrawl aw lo. Khatin mah le khua ram ih ṭha ti dan kan feh. Asinain, kan miphunpi hrang ih kan retmi, kan pawlkompi kan retmi, kan standard value pawl, khami pawl kha cu khi a pial a si len cu kan sim aw ding, kan tuah ding. Cumi siar lo ah ukawknak tuah dan ah department phuai cuzat tengteng nan tuah ding ti vek ih frame pakhat tuah ih, khi centralized zet ih fehmi kan si lo. Mah le pengtlang ciar ah kha, very decentralized, a hnuai bik ihsin a ra somi kha federal ti kan au rero, self determination ti kan au rero. Khami kha Pyidaungsu hrang lawng, union hrang lawng, federal hrang lawng ah a si lo. A hnuai state level khalah, state kan ti ding maw, unit in maw, unit level khalah khami ukawknak kha a hnuai ihsin a ra kaimi kha a si ding. Pyine in lopaingkhuan a pi uh ah myone pawl tlun a nei ding timi kha si lo, myone ihsin a ra ding. Khai myone khal khan Ciyua, Osu, lo len Taine, cumi pawl ihsin a rami thuneihnak kha khatin a sang, a sangsang tein a dotdot in a feh ding timi kha ukawknak lam ih kan fehpi dan ding ti kan rak relmi tla cu si. Ih curuangah cumi vekin, kan feh ding. A tlun ihsin a hnuai tlun lam upa kha va tlon rero ṭul, va pha rero ṭul mi si nawn lo. Hnuai lam ih mipi pawl kha tlun lam upa pawl in zohṭhat ṭul mi dinhmun sawn ah kha kannih cun kan fehpi ding. Cucu CB kan tumtahmi tla a si timi kha sisehla, community approach rori kha, kannih kha cun kan fehpi tummi kha si ko. Ih, culen ralkap thuhla khalah tu, a rei lo ah CB tla, tonkhawmnak tla a um ding ih, ziangtik timi cu rel a theih lo ih, nain, tuihnu thlakhat thlahnih hlan ah cun kan nei tum. I cumi khalah nasa ten ralkap pakhat kan si theinak ding CB kha tu sit usi chuk paruk kan neimi sin a ṭul si len sit usi chuk pakhat nei i Joint Chain of Command in kan tuah ding maw? A si lo len joint si lo hmanah COC ngai in kan tuah ding maw? Timi one command i kan feh thei dan ding tla kha nasa ten cumi ah kan rel tlang ding. A ṭul si len ṭamaha pakhat vekin maw? One Army rori Chin ram i a rinsan theimi Chin ram aiawh theitu ralkap ṭha kha CB in funtomawknak pakhat in kan tuah ding timi tumtahnak kha khi a thu le hla cun kan nei zo. I cumi kha a tak in ziangtin kan tuah ding. Himi hrangah caan tampi cu kan lak ṭul ding. I bang lo celcel mi si tikah ziangmi pawl in military power sharing kha ziangtin kan tuah ding timi pawl kha nasa ten ruat khawm ding kan si. I future a ra dingmi himi post revolution maw, lo len during revolution maw, cumi i security sector tuah dan ding kha nasa ten CB in kan rel khawm ding i cumi kha ṭul dan in ICNCC thawn tla rel tlangnak nei i fehpi vivo ding kan si. I rup ti i thleng cih vukvi theihmi dinhmun cu si lo. I rel ṭheu i thil kan tuah hrimhrim ah tu kan speed kha len cak takin kan feh tikah vanzam vek si ko, landing kha hrein lak i landing te kha cu a ṭul lai i khami kha cu ziang period, ziang tuk caan a ṭul lai ding timi kha cu cumi parah cun kan relkhawmnak dialogue ihsin a ra suakmi parah kha cun a ṭhum aw ding. I curuangah tu i kan fehpi duhmi cu ralkap pakhat, miphunpi aiawh theitu ralkap bukhat rori i kan suak thei dingmi kha kan tumtahmi si. I cun midang thawn hnih hnai awk tikah kan bottom line pawl ziangmi si ding timi pawl tla kha nasa ten tuiṭum himi hmai i a ra dingmi tonkhawmnak ahcun kan rampi i buainak pawl suaktertu thu le hla factors hi zo an si. Culen himi pawl suak ding i tuahtu actors hi zo an si. Peace hrangah factor ziang si, peace hrangah actor zo an si timi pawl i si thokin system analyze tiangin ṭha ten tuah i fehpi ding kha kan tum i cun ICNCC charter tla kha nasa ten zoh tlang i a cozah din ding a si kha len ziangtin kan fehpi ding zapi tel theimi tuah khat lamah CC tla tampi hmai an rak nor rero mi um cumi thawn ziangtin kan feh tlang thei ding timi tla kha nasa ten ruat khawmnak kha kan nei vivo ding. Karlak ahcun trust building, zumawknak tundin sal ding cu tampi kan nei. Ziatilen na taktak hi in timi, bum kan tuarmi, kan thisen in zuakmi, exploit in tuahmi tamtuk, political advantage in lakmi tamtuk a rak um tikah zumawknak cu tuahnak ihsin kan zoh vivo ding i cuti a ra dingmi kha a si ruangah cumi tla nasa ten beiseinak cu tumpi kan nei. I khami cang suak ding tla in timtuahnak kan nei rero si. I curuangah CB hin kan miphun hrangah rinsan tlakmi kan miphun aiawh theitu ralkap pakhat rori suak thei dingin hmalaknak kan nei rero si timi te kha kan fehpi dan ah sisehla. I culen caan a sau tuk pang ding i Tedim thu ah khan ka run lut zut zo mai ding i nasa ten Tedim hi tuiṭum ah tla cun kan Falam kan lak theinak i cerek lam i ṭan in lakpi bik tu i kan nai bik si vekin Tedim hrang i an rak khawlmi pawl a ṭul zetin zamrang ten, zamrang ten a naite ah nazi 3 kiangkap ah an ra thleng thei tikah kha kan a yan cerek kha a malthlang ti si le an hnen ta 10,000, 10,000 ti vek teten kan lai cumi hman 45,000 lai a kim cerek kan cawimi hi. Cutiang kha anmah hrangin retmi rori, cucu a cawi i kan cawimi, cumi si lo, a thawh in run thawhmi tampi um lai. 60 mm mu ti vek khal sisehla. Cuti rori in Tedim le Falam hi cu nasa ten nai aw bik veng hnen, inn hnen kan si tikah ṭan lak an a cuang. I thlanglam Laitlang kan unau pawl tla nasa takin tuiṭum cu CB hi Falam pin CB kan khawmkhawm hi kan ti sual lo nasa timi hi fiang ten kan hmu. Khuitawk i ummi kan hla deuh a si len malte pehtlaih awknak kha cu practically vun ṭuan tlangnak a har deuh nain ziangtluk hla khal in caan malte la deuh in an ra thleng thotho. Tu Mindat tla khavek cerek thotho. A lei ding khal in um lo caan khi um ṭheu tikah kha a ti. Mindat tla, Mindat an ṭheh ve tein nan hrangah in ti cerek 10,000 in run thawh. Cumi hnuah kan dei a cuang lo i 10,000 kan cawi ve ti vek. Cuti khan, cuti rori in kan ṭuanpi pawl cun Matupi lam in siseh, cun Mara, culen Kanpetlet lam in siseh khatin nasa takin ṭuantlangnak kan nei. CB operation kan ti vekin zapi thawn a pehpar awmi si ruangah Tedim ah cun innhnen ṭha kan sinak a takin kan Falam mi le sa hin kan langter cio pei uh, anmah PDF Zoland, ZFU in an langter zo, tu cu kanmah ih langter caan a si. Operation an thok ngaingai tla cun nasa takin ziangtluk kan cemliam timi cu kan miphunpi tla in kan thei zo, ting 80,000 lai tuiṭum ah kan cem zo i cuvek deuh thaw kha tampi a rei maw rei lo parah tla tampi ṭhum aw ding i an ṭul samnak ah, emergency fund an ṭulnak ah kanmah tla tun dinawknak tampi kan ṭul ko ding nain himi ral an do lai si len cu himi hrangah nasa tein bom thei tawk kan bom tengteng a ṭul. A mipum zawng khal in mipum 10 lai, minung 10 lai in an nunnak Falam zalennak hrangah an ra pek vekin, a mipum zawng khal kan ralkap CNDF zawng in nasa tein kan ṭang ko ding. Cun mipi khal in sum le pai zawng in leitlun hmunkip ih ummi in Tedim kan ngah theinak dingah ṭan kan la cio pei uh timi kha ka sawm awk thei tawk sehla ka duh hnak ka sau zo i ka vun cawl sung ta ko pei, ziang khal in lungawi. Ka lungawi zet. Nehnak kan comi hi Pathian hnen ihsin, Pathian lamhruainak kan nehmi si ti, GS in seh, kan president seh, a simi tuizan khalah tampi upa pawl hnen ihsin kan ngai. Falam mipi a lungawitu pawl hmuahhmuah nan lungawi vekin hi nehnak kan comi hi ka lungawi si ti kha hmasa bik ah sim duh i Pathian ka nehnak in petu Pathian ka thangṭhat a si. Le ka lungawi zet i tuizan ah hi nehnak kan comi hi Falam hnahthlak hmuahhmuah in lawm i lungawi ding kan si ti khal cu ka run rel duh i, cule kan lungawinak hi luar tuk lo sehla, mi zoh mawi lo le ruat mawi lo ding ca thlah tete pawl khal thlah loin lungawinak thu lawng hi simin kan ṭanṭualnak le kan thinlung hmunkhat i kan fehnak a si ti le Pathian i lamhruainak a si timi kha lungawi thu hlir kha kan zaten rel tlang uh si ti kha hmaisa ka run lo sawm duh hai. Himi tuiṭum Falam kan neh tikah ka mangbang zetmi le ka lungawi tukmi cu hriamhrei nan ngahmi, hriamhrei kan ngahmi nan run hmuhmi hin hnangamnak in pe i ka lungawi sinsin, ka lungawi bet ah Falam khuapi kan ngah i tlunah khami hriamhrei kha zat neih kha cu a man hla tuk, a ṭha tuk ti kha lungawi thu ka sim duh. Cun zate kan ralkap tuah nunnak in peksaktu pawl, hriamhma tuartu pawl, nan zaten upatnak ka lo pek hai. Himi hruaitu pawl hmuahhmuah nan par khalah lungawinak tampi kan nei. Kum no tete le experience khalah tam tuk nei hrih lo tete tla nan si nain, hrekkhat pawl cu maw, hi vekin kan ram hrangah ṭha zet i in hruai theinak par khalah kan lungawi hi hnakin zuam sinsin in strategy lam khalah, ral lam, sizi lam khalah na zetin, cun ukchukzi lam khalah na zetin nan lih lai, nan feh vivo hrih a ṭul lai si ti khal cu thazaang ka lo pe duh hai si. Ka lungawi zet. Tuzan ah kei cu hmasa khalah ka lo sim zo i, hmailam ah ziangtin ha kan feh ding timi kha Falampi kan lak zo ruangah, hmaisa bik ah kan Falampi hi Khazeng miu ah hin pathama a sin, dutiya a sin, tatiya a sin, ti an um i pathama a sin miu raw kan rak si. Khazeng miu raw kan rak si. Asinain tu miu raw, Khazeng miu hman si loin miu zuzu ah kan tla i, cumi hmaisa bik ah ziangtin ha kan Falampi hi Khazeng miu a can i, kan Falam sungah miu ne pahnih a mal bik kan karhter ding timi thu kha napi kan ruat a ṭul i, cumi ruat dingah cun hmaisa bik a ṭul kan ṭulmi cu lungrualnak si. Kanmah Falam peng sungah tuah kan GS khan, CBNA GS in kan lungrual tuk tiah a run ti i, okay, kan lungrual ko. Lungawimi pawl le a lungrualmi pawl kan lungrual ko nain Falam peng pumpi cu kan lungrual lamlam lo ti kha kei cu ka run rel duh. Cumi ruangah Falam pengpi lungrual thei dingin tui nehnak a cotu CNO siseh, CNDF siseh, mipi siseh, kan zaten Falam pengpi lungrual thluh thei dingin, hmunkhat i fun aw thluh thei dingin, khazaing pakhat i cangsal i fun aw hreh thei dingin ṭuanvo kan nei si ti kha nan zate hnenah ka run rel duh. Cumi la thei ding cun tuah kan unau, ziang khal le cu by name khan ka run sal phah phah ko ding i kan unau Hualngo pawl in tu hi tisa in phohsan kan ti le a sual lo ding, ziangahtile Falam mi an si nain pengdang mi in komsan tikah cun kan buai, tuiṭum i kan thihlo tamnak khal hi, himi khal hin a seng phah tiin kei cu ka ruat ruangah ka riah sel zet i, curuangah ka sawm duhmi cu Hualngo ram timi cu Falam peng kan si ruangah, Falam peng rampi kan si ruangah, Hualngo in Falam peng sungah midang khal ram kan nei lo, Hualngo khal ram nan nei lo, kan ram, kan ram ti kha ti nawn hlah uh. Curuangah myone, Rihkhawdar myone nan nei ding i, Rihkhawdar myone ah Hualngo a tam bik kha finawk tum uhla, Hualngo myo ti khan duh le kan ko thei ko, Rihkhawdar myo ti khan kan ko thei ko. Cumi lawng kha kan tuah ding i, cuih sin Zangiat unau pawl khal cu Vuibala khi an din pek ah khan khua 12, inn 12 hrawng an si hrawng ah ka thleng i, Zangiat pawl lawng dinmi si lo, Falam peng mi a phunphun an um, cumi inn 12 sung khal ah khan maw. Cuti si i, Vuibala khi kan myo pakhat, myone pakhat i suak ding si. Curuangah Vuibala myone, Rih myone, Falam khazaing timi pi kha hmunkhat ah kan hlum aw ding timi kha kan thinlung cio ah cumi kha kan nei ṭha i, Hualngo unau pawl le Zangiat unau pawl kha hleice in ka lo sawm duh i, ziangahtile kei cu kawngsi ah Falam peng ah hin Treisan Sawan kum 2 ka ṭuan hnuah kawngsi ah kum 4 full time in ka ṭuan. Falam peng hi voi thum tiang ka hel thluh. Treisan Sawan ka si lai voi khat. Falam peng thuhla cu tuisa Laisum pawl, kei pawl hi dunglam hmailam thei pawl kan si, tu e nung lai ah cun maw, Falam peng thu hi thei zet kan si. Curuangah CNO, CNDF kha indirect in an advice ah ka si lo nain advice ka pe ringring i, hiti an ti le ṭha ding, hiti an ti le ring timi ka timi hi Zakhaing thawi kom awk ding thu khalah, tuisin tui an khuapi umnak hmunpi khalah, an khuapi kha Vuibala in rak ret lawk thu khalah khan tampi advice ka pe, tampi ka ti thei tawk ka rak ṭuan i, an thawh pek ihsin ka lih lai i, Falam peng khami hmasa bik ah khan Ngun Thawng le, President Ngun Thawng le Falam i Banmani ah an hung thlen tikah cun, aw, post in lak thei ding ti kha kan thinlung ah a ruat zo i, asinain cuzah hnaṭuan in ṭuan pang ke, cuzah hnaṭuan i ṭuan ding so, ṭawhrai i timi cu a ṭul si timi te khal kha theihternak ka nei zo. Cuihsin kan run feh ngaingai tikah cun thuṭhimnak ah GS Falam kei hi Atlanta ihsin hmaisa bik i sum khontu ah inn tinte vaktu ka si, hmaisa bik sum ṭhehtu khalah ka tel, kan hruaitu bik cu Biak Hre a si, Biak Hre parah tampi lungawinak ka nei. GS in pistol kan hmu kha paisa in rak kuat uh ti tikah cun vuk tiah mai hnen i kuat ṭul, Biak Hre in zamran i kuat ṭul. Cuvek ah he tiah kan thawl i kan rak ṭang i a tir thok ihsin himi hi kei cu rak ṭang ringring tu ka si ruangah hmailam feh dan ding khalah khin a leng lam in cun Zakhaing thu khalah hin Zakhaing hi nan kom a ṭha ding timi kha rel hmaisa bik tu ka si. Zakhaing kan kom tla hi a ṭha tuk lawmam tiah tuizan ah ka vun rel bet duh. Ziangahtile Zakhaing cu leilung tlun i buchuk, ziṭat buchuk thiam bik in Zakhaing cu hmun nga, voi nga, thu panga a kim thluh. Ziṭat sakhanpi um theinak hmun a si a ti. Zakhaing hi ziṭat sakhanpi um theinak ding a si ruang. American in a duh, India in a duh, Tuluk in a duh tu hi an pathum in suh rori. Zakhaing pawl in khui bik an la ding ti kan thei hrih lo an ti. Khimi nei ngai tama pawl in maw. Tu ah cun American buchuk pa khan Bangladesh ah Zakhaing upa pawl a tong zo tikah cun American pawl an hril ding kha democracy ram an si ruangah kan zum. Cumi khal kha mipi in kan theih dingah kan unau CC pawl khal in himi hi nan theih dingah ka rel duhmi si maw? Himi cu Leilung tlun thuhla si maw, curuangah kan Falam mi pawl khan ralring tein hna kan ṭuan tikah, Zakhain kan unau pawl khal i kan kom ṭhat zet i kan ṭuan tlang a ṭul. Zakhain ram ah kanmah tingkhat, anmah tingkhat um ve in kan i Zakhain ram tingkhat hrawng kan um ve thotho. Curuang unau kan si i cumi khal kha kan thei i a ṭuan tlang i hmailam ah himi Paletwa khuapi hi cu tinbaw, leilung tlun i tinbaw sik tum bik, Kawlram i tinbaw sik menmen lo pakhat leilung tlun si loin maw? Sittwe ah Zine sikan a um ding. Kyaukphyu Zine sikan Taluk in a tuah i, Sittwe ah India in a tuah i, curuangah khami ah khan tinbaw zuzu ṭum thei nawn, leilung tlun tinbaw zuzu hmuahhmuah kha Paletwa ṭum ding i, Paletwa sikan pi khi leilung tlun i theihmi tinbaw sik pi si ding. Curuangah Zakhain pawl in Paletwa hmaisa bik ah an tingnak kha si. Khami lawng khal si, Ṭawngkung khal a ṭha tuk, a ram khal a ṭha tuk. Curuangah Paletwa thuhla hrimhrim Zakhain pawl thawn do aw lo i kan relkhawm kan ṭan tlang a ṭul a si timi CC unau pawl khal in tuizan i kan relmi an theih phah a ṭul. Ziangahtile CC unau pawl hi leilung tlun thuhla ngaingai, geopolitics thu ngaingai kha an ngai man lo, an thei man lo. Curuangah himi hi an theih ṭul si tiah ka ruat. Kan Falam mi pawl khal himi kan thei. Paletwa hin kan Laitlang pumpi in cawm thluhtu ding si. Kan tinbaw sikpi ding si. Tinbaw khun ngui lawng in Laitlangpi kan cawm a thei zo si timi kha nan theih ding a le. Cu lawng si loin kilowatt 650 ngah a theimi hriatsit dan an hmu zo i Kawlram sungah 600 lawng a um i Mandalay ziang lo ah, tu 650 cu Kawlram sung i tum bik si ding. Zakhain in a duh. Cu ihsin Bangladesh in India in a duh, Kawlram pumpi in an duh i kan phian thluh ding i cumi lawng hman in kan ram hi kan nung thei ding timi kha, cumi te kha tawi ten hmailam i kan feh dan dingah nan thinphang hlah uh timi duhnak ah cumi ka lo sim duh i neta deuh ah khan hla sau den tu i Justin ti bangin caan a um seh, caan dei deuh in ca tla ka rak ngan ding i, ṭih cia ten ka lo ṭin piah leh ding maw? Lungawi zet. Cun ah Falam khuapi dinsalnak dingah cun lungrual a ṭul. Cun kan Laitlang pumpi dinsalnak dingah lungrual a ṭul i policy kha a thupi zet hi tawk ah hin policy thu kei cu ka rel ṭheu ruangah a pin ṭhan tuk i a te in ti ṭheu i himi cu policy thu a si i keimai thu kha si lo i policy timi cu tuah kannih CB pawl le kannih Falam pawl cun bottom up in kan feh ding kan ti maw? Cuihsin bottom up i kan feh tikah zapi lungkimnak in kan feh ding ti a si. Democracy ni ciah ciah a si cumi cu. Bottom up feh lo, top down cu democracy ni si lo. Curuangah scientist nin kannih cu bottom up kan duh lo, top down lawng kan duh. Cuihsin all inclusive kan duh lo ti kha a run rel zo tikah khami thaw khan kan pehtlai uh thei ngaingai ding maw si ti tla kha tuah kan upa pawl, CNO le CNDF upa pawl khal in nan ruat a ṭul. Cun Kawlram ah tu pekte kha ka va tlung i kei cu February ah khan ka va tlung tikah cun thuthar ka theihmi cu Kawlrampi hi ziangti hman in tui hlan i kan constitution vekin ṭeng 14 le pine pasarih le ṭeng pasarih vekin kan feh thei nawn lo ding. Curuangah hmun khi confederation maw, asilole cumi le democracy lakah maw, Zakhain pawl ti vek, cun tui Shan ram khalah sehla, khatlam, cun Karen ram lam kha seh, cu vek i feh a cu thlang ding, ziangahtile Kawl cu zei na tuah thei nawn lo, cuihsin NUG khan himi tu tiang a tuah thei lo ruangah himi an tuah Kawl in, Kawl cu zei an tuah thei nawn lo ding. Curuangah cun himi kan ram hi ṭha te kan ruat a ṭul thlang ziangtin kan feh ding timi kha CNO le CNDF upa pawl khal nan ruat a si le Confederation ti cu Nainganchai Wanji le Kakuaiji Wanji, cuihsin Pu Sawng Set te Wanji kha cu zapi na kai, a dang hmuahhmuah khan mah an ten kai. Asinain tuah hin Confederation i fiangte kan hmuhmi cu Bhutan le Quebec an si, Canada ram i Quebec an si. Annih kho ramdang khan set toi vo thei maw? Cu a phunphun a um ruangah constitution nan suai tik le ralring deuh in, khami kau deuh in, mi kut thuai um ringring si loin tui kan GS run sim bangin mi ron ringring si loin mah te thuneihnak nei thei ding tiang kha nan suai kha ṭha si ti kha a cian ka lo pe duh i cumi ahcun sau deuh in himi hi relkhawm ding thil si. Cumi kha hmailam kan feh dan dingah cule tu cu lawlaw se kan ṭulmi cu Tedim lak ding si. Tedim lak dingah cun tu Falam ah experience nan neih zo ruangah CB U Sawng Hmuh in ṭha tein line a zam rang thei tawp i, zarhkhat sung maw, zarhkhat hlan maw, ni malte sung i lak thei ding CB kha lak lo li ding ka zuam uh, ziangahtile kan unau dang pawl in lak le hnaihnok dunglam i hnaihnok ring an tum ruangah himi cu riahsiatnak ngaingai si. Hiti viang i an tum a si le cu tuiṭum i Kawlram Rengkun ka va tlun i ka theihmi tla cu netabik ahcun Kali maw, Paletwa si maw, kan mi ruah kan ṭhawn ding ti tiang an tum si maw? Curuangah himi hi CC pawl le CNF pawl tla ṭhate an ruat lo i hi tong feh i in fehpi a si le cu kan mi ruah tiang hman a hluk thluh ding. Ziangahtile tu Falam, Tedim, Mindat, Kanpetlet, thlanglam Laitlang hmuahhmuah kan ṭan thluh le ziang an tuah thei ding an ni. Cusi cumi khal ha, himi CNF upa pawl le CC upa pawl khal warning ka pe duh si himi ah hin maw. Hi tuizan ah hin zate theih a si ruah, zate ngai thotho si ruah, ka run phuang lo lo ding hi cu thuthup deuh i ka retmi si nan maw. Cuti sisehla, cu si le cu ka lungawi zet i tuizan ah ca in pe, kan ralkap pawl tha kan lo pe, nan dunglam in kan lo ṭanpi ringring. President hi thla in cam uh ti tla cun ka innsungnu tla cu zanvar thla cam i ka i hmuh hmuah siat thluh. Cuvek thotho upa dang i thla cam request nan run tuah kha le zanvar nupinu pawl hin American ram le ramleng ummi nupinu pawl hin zanvar tiangtiang hi thla an lo camsak hauh ko ti kha ka lo sim duh. Kannih pastor pawl khan thla kan lo camsak ringring, kan zaten kan ṭangtlang ringring, nan tha duai hlah. Tuiṭum ah kan riahsiat bikmi cu nunnak pe an tam tuk i kan riah a sia lawlaw timi cu, neh hnu lo ahcun hi zat zat nunnak pek lo in nehnak kha naten strategy kha ṭha tein nan suai i ralbawi pawl kha na zat i tindan nan kai, tindan nan pek awk a ṭul si ti khal cu a cian ngian ka lo pe duh si. Ka lungawi zet cu ial in sisehla sau tuk le, neta sau deuh in kan sui nui ciamco leh ding.